יעדע רגע קען זיין א סכנה. ענגלאנד איז א שאנדע פאר די וועלט. די קעניג ריטשערד איז נישט צו באקומען. איך האב געגעבן מיין ווארט פאר די אידישע בירגער. יעדע גלח אין ענגלאנד שימפט קעגן ריטשערד אלס אידן פריינט און קירכע פיינט. און דאס פאלק עט ווערן ווילד. טאטי! וואס גייט פאר? די גוים לויפן ארום די גאסן, זיי שלאגן מענטשן. צושמעטערט אויף גייט ס'איז ווי א שאך שפיל. קעניג הענרי איז נישט מער ווי א פאנדל אויפן שאך ברעטל. איז ער הערליך. זיי וועלן קומען צו לויפן. צושמעטערן! ניין! יונגעלע! טאטי! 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 קעניג ריטשערד האט דיר געשיקט אויסשמעקן וואס מ'רעדט וועגן אים. א איד! אה! אבער ריטשערד איז נאך אלץ קעניג. הער מיר אויף מיט דיר! בלייב שטיין! געלט! אה! וואס גייט דא פאר? ווען איך וואלט געווען א בישאף ביי די אידן, וואלט מיר דער קעניג זיכער געהאלפן. לאז אים אפ! וואס טוסטו? לאז אים אפ! לאז אים אפ! כ'האב מיך געזארגט פאר דיר. וועגן דיר בין איך דא. וואס האב איך שלעכטס געטון ער זאל מיך אזאנס שפייען אין פנים? איך האב קלאר געזאגט איך נעם היינט קיינעם נישט אויף. איך האב מיך אליינס. איך זארג נישט אויף וואס שטייט אינעם בריוו, איך זארג אויף וואס ס'שטייט נישט. אפילו מען זעט נישט די גוטס איז גוט. גרויסע טאטע אין הימל, אין עוד מלבדו. טאטע ווי לאנג נאך? זעה שוין די צובראך איך קען נישט מער. צובראכן און צוקלאפט אזויפיל געכאפט ס'איז שרעקעדיג און שווער. יברכך השם דאכט אונז שוין בענטשן. מיר זענען דיינע שאף, דיינע קינדער, דיינע מענטשן. די הימל באדעקט מיט שווארצע טונקעלע וואלקענעס. איך האב עס פרובירט צו הרג'ענען. בום! דו ביסט נישט געשטארבן? ער האט מיך געזאגט אז דו וועסט מיך העלפן. א גוטן מועד חשוב'ע פארזאמלטע. כ'האב ארויפגעברענגט גאר א גוטע ברוינפן. וואס קוקסטו אויף מיר? קוק אויף מיר. מאך דיך ווי דו האלטסט א גלאז אין די האנט, ס'גייט דיר ארום. וואס נעמט אזוי לאנג דארט אין קעלער? איך זוך אפיר די בעסטע וואס אונז פארמאגן. מיין בייטש! מיין בייטש! האלא בייטש. אאו! דא איז ער! וואס טוסטו דא? כ'בין געווען בארד אין די קלאס. הויעך באווייז שוין דיין רחמנות דעם גוטן און שריי פאלא מיין טאן רחם נא הויעך. אקעי האלא. כ'זעה דיין ווייטאג. בלויז מיטן אנכאפן די קלאמקע פונעם טיר עפענען זיך אלע טירן. כ'האב מזל קיינער האט נישט באמערקט. ביידע הענט! האלא, פארמאך דעם סין און פערטיג! יעדע ריר איז די מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ווי מיינסטו גייסטו, הא?